kale mavuto achuluke motani ndiyenera kupemphera. Kale matenda andizunze motani ndiyenera kupemphera. Ndiyenera kupemphera. Ndiyenera kupemphera. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke chale mtumiki wanu believer lero pa 12 March 2024 ulendo subtopiki kuwuma mtima. Exodus chapter number 7 tikuwerenga verse number 1 mpaka na verse number 4. Mawotsogolera palibe, tamverani. Verse 1. Ndipo Jehova adanena ndi Moses, taona ndakuyika ngati Mulungu kwa Farao, ndi Aaroni mkulu wako adzakhala mneneri wako. Iwe uzilankhula zonse ndizikulamulira, ndi Aaroni mkulu wako azilankhula kwa Farao kuti alole ana a Israeli atuluke m'dziko lace. Koma ine ndidzawumisa mtima wace wa Farao, ndipo ndidzachulukitsa zizindikiro ndi zozizwa zanga m'dziko la Igupti. Koma Farao sadzamvera inu, ndipo ndidzayika dzanja langa pa Igupto, ndipo ndidzatulusa makamu anga, anthu anga ana a Israeli m'dziko la Igupti ndi maweruzo akulu. Ndipo Aigupti adzadziwa kuti ine ndine Jehova pakutambasula ine dzanja langa pa Igupti ndi kutulutsa ana a Israeli pakati pawo. Ndipo Moses ndi Aaroni anachita monga Yehova anawalamulira, momwemo anachita. Praise God. Verse 7 malizira, tamverani. Ndipo Moses anali nazo zaka 80, ndi Aaroni anali nazo zaka 80 kudza zitatu pamene ananena ndi Farao. Haleluya. Kuwuma mtima. Believer papa liminofu yapa tidalitsika, tilimbikitsika, mtima wowuma. Dzolo tinali pano timanena kuti mazunzo akakula mayankho ali pafupi. Nyengo zikathina ndekuti kuboleza kuli pafupi. Ndidzoni machita tsindika kuti ndifuna ndilimbikitse wina. Believer, ukadzona nyengo zako kuti zachita kuonjezeka kuposa ndi chaka chatha, ndekuti pompano anthu adabwa nawe. Nyengo zako ngati chizunzo chikukwera, dzofika popweteka kwambiri kuposa dzulo, zindikira kuti pompano uboleza. Ndunena ndi wina sakutha kumvetsetsa abusa, kusala kudya ndasala, mapiriwa ndakwera, kupereka ndapereka. Koma nyengo zanga sizili bwino and sizikulongosoka, chilimbikitso watsala pang'ono boleza. And sarana amaonjezera chizunzo pa anthu amene akuboleza, amaonjezera zopweteka pa anthu amene mawa lawo layandikira, amaonjezera zopeteka zowawa
pa anthu amene mulungu afuna achitire chatsopano chowala cha ulemerero pompano. Kukula kwa nyengo, kuchuluka kwa masautso, ndikuti pompano nyengo zako zikuyera. Usasiye kumtumikira Mulungu, usabwerere mbuyo kakamirabe pa Mulungu, usansiye kumtumikira Mulungu chifukwa cha kukula kwa matenda. Ndunena ndi wina molomori achire matendawo ena ngobadwabe, ena kubadwabe, ndikulimbikitse achita kuonjezera chilangochi chifukwa choti Mulungu akukulandisa pompano. And Satana akudziwa ndithu kuti pompano ukukwezedwa. Nchifukwa chache abwana ako achita kudzuka ndi chizunzo chaipa kwambiri pa iwe, kukupana oloma workshop kumako kusiya chilichonse pa iwe changokhala chakuda. Tamvera, pompano adabwa nawe, department yanu adabwa nanu chifukwa chachita kukula chizunzochi. Farao amva, Farao afotokozedwa ni Moses kuti ana Israeli atuluke mavuto, akapembedze Mulungu. Njerwazi atopa nazo, kukumba zitsimeko atopa nako, kukulukutika atopa nako. Yawe ando Moses akumuza Farao, andituma Mulungu atakhala nkhwenda bare yake adapita muri Mtima ndi Aloni. Yawe atonekera, Mulungu wa Israeli atonekera, Mulungu amene akuti ulole mbumba ya Israeli ichoke ipite ikampembedze Jehova ulendo wa masiku 3. Lola ndi Farao chikuyankha kuti Mulungu ndi ndani kuti ine ndilole ana Israeli apite? Ndi ndani? Zibwana eti ngamachoke yoko Mulungu andituma. Mulungu ndi ndani? Mvetsera kuno, sindidzalola. Akunena ndi Farao kumuza Moses, sindidzalola, ine ndudabwa. Kodi mkulu wake semwe yuyu adauzana mwino kuti mupe mononge mupulule mbumba ya Chihebri isachuluke? Mulungu waoyo malomoti aphedwe, Mulungu adabwera kuti popeza munkafuna kuti muaphe ndi achosemo mukhale monokha. Chundidabwisa, bwanji akukakamirabe, bwanji sakulola kuti apite. Biliva tamvera, Satana samatifunira zabwino, Satana samafuna ife akutiona tikupambana, Satana samatifunira ife tikhale afulu. Njerekeza amafuna kuti tikhale akapolo okulukutika, akapolo dwaladwala, akapolo aumphawi, akapolo oyendabe mopaphalezeka moti zima muipira kwa mpiri chikamatukuka. Alibe chabwino jabu, alibe chabwino njerekezi, alibe chabwino untumikire bwanji, adzakupha, adzakudwazika, adzakuononga. Alibe chabwino. Dzikalimba nyengo dzikauma, chipambano chili pafupi, adachita kulengezesa Farao, udzu musawathandize nswadzipanga okha, ndipo muchite kuwaona kunena kuti akumaliza fige mene mampasa wina aliyense kuti aumbe njerwa amaliza. Enda adayamba kuwazunza kuchita kuwalonda. Iwe usudamaliza suweruka pitie, pirisabe kumba njero, pirisabe kuphula njero, iwe usudamaliza akuti adazunzika kwambiri koposa poyamba. Thandizo litafika, madeti atayandikira, chipulumutso chitayandikira, chowawa chimakwera, chidaliso chikamayandikira, chopweteka chimakwera. Biliva tamvera, machiliso ako ali pompano, nchifukwa chache chibayo chichaonjezeka kwambiri. Usataye mtima, pompano uchoka mchipatala. Khulupirira zimenezi m'dzina la Yesu. Ukwatidwa pompano angonjezera chizunzuchi kuti ngakhale ni maloto omwe oti kansalu kajakoyera kuti uvale achita kukuthawira. Ndifuna ndikulimbikitse, pompano kansalu koyera uvala. Tadabusa ulo ndi moni omwe chibwenzi chomwe chopalibe, takhulupirira iwe kuti chizunzo chikakula
zopweteka zikaonjeza, nkhondo zikakula pamoyo, pompano kuboleza. Winati business sikuyenda. Winabusa ni mango samba ine and mimba kodi ndidzayimaliti tamvera. Achita kuonjezera chizunzo. Malo mosamba kamodzi umasamba mwina times 3 pa mwezi umodzi. Mwezi unalonso mapanga periodi unkumati kodi mimba inde kuti ichokera kuti. Achita kuonjezera chizunzo malo mapanga periodi kamodzi mapanga periodi kangapo. Ena mwina osaima konse achita kuchonjezera chilangochi ndikulimbikitse pompano uboleza. Pompano uyamwitsa. Pompano ukwatiwa, pompano ulembedwa ntchito, pompano ukwezedwa, pompano ukutuluka mu Egypt. Jehova akonza njira yotakupulumutsa ngakhale dzikuwawa. Ujoka sukufera mu Egypt. Sudzafa ulilova endi sudzafa upanda mwana. Lembera chimene chimudzina la Yesu. Biliva mundimva, sudzafa upanda mamuna. Mulungu salola kuti mpaka na anthu akakukwirire uli wekha. Sidzilola, sidzitheka zimenezo. Mundimva, chizunzo changu chikulitsa chifukwa akudziwa. Akuyandikira Mr. Chintengo akubwera na phiri wako akubwera. Ali kutali akubwera pompano mululira. Anthu adzakusupani. Hallelujah. Chikakura chizunzo masauso akachuluka okukuponda ena kukunamizira akachuluka okuda tamvera kuboleza kuli chifupi ndiwe osataya mtima. Hallelujah. Lero tikunena kuti lero kuwuma mtima. Oko ndidomvera apa pali minofu chizunzo kuti chidzikulakulabe. Believer kunali kuwuma mtima kwa Farao. Apa tiyendera limodzi basi, tiyendera limodzi. Mulungu achita kumuuza Moses ndi Aaron. Believer atapita koyamba chizunzo chija chitakwera, ana Israeli adalira. Ena data ya mtima, ena sadalakalakaso kuti Mose akhale mtsogoleri wawo. Ena dayamba kudzuka bora nakadapanda kubwera Moses. Chifukwa pano tikuvutika kuposa Moses asadabwera. Kuti kuvaliyana maitana kuti bora ndikadakhala osapemphera. Mene ndangamba kupemphera ako pano ndiye ndikuvutika kwambiri. Biliva usatero mwana Mulungu. Usatero pamene watembenuka mtima uvutika uli ndi Mulungu ndekuti uli mpothawira, uli ndi oletsetsa, uli ndi okupulumutsa, uli ndi munthu wamphamvu zonse amene salola kuti moyo wako ukhale chimodzimodzi. Usadatembenuke mtima ukamamva upweteka panalibe amene akanatha kukuletsetsa. Usasiye upemphera, usasiye intercession, usasiye kusala kudya, usasiye kutumikira Mulungu chifukwa cha kukula kwa mavuto. Pitirizabe kankhirabe kwakuya. Wina nena kuti abusa kale ndidalira mwali wa maperekedwe, koma ndinadzuka ndampopereka ndi zinthu zanga zikulimba kwambiri ndikulimbikitsa osatusiya. Achita kuonjezera chizunzo chindi cholinga chakuti usaninke Mulungu chuma. Koma tamvera, siwe munthu wambaye. Iwe siwe munthu wambaye. Siwe munthu wambaye. Satana akudziona kuti munthu ndi bwana osho. Satana akuzidziwa ndithu kuti inuyo tsogolo lanu njopsa kwambiri.
and Satana kudziwa ndithu kuti Mulungu adakulongedzani katundu. Njerekeza kudziwa ndithu kuti inuyo ndinu wa matiriyoni. Sakudziwa, akudziwa ngakhale zoyendera zimene mudzayendere. Diabu akudziwa zima building zimene mudzamange pa dziko pano. Diabu akudziwa Satana kuri ntchito imene mulembedwepo mpano ndi amakobiri kwambiri nchifukwa cha chizunzo chochakwera. Hallelujah. Believer sosiyopemphera. Mkondebe Mulungu, mpembedzebe Mulungu, mulambirebe Mulungu, kadzuwa kwambiri mulambirebe Mulungu. Chifukwa dzina dzikuchitika chifukwa Mulungu achita kuwaumitsa mtima. Tukambadza kuwuma mtima. Bible nakuti Mulungu adalankhula ndi Moses komanso ndi Aaroni. Pitaninso kwa Farao. Pita ndipo ndakupanga iwe kuti ukhale ngati Mulungu. Mkulu wako Aaroni akhala mneneri wako Peter. Hallelujah. Chapter 7 believer tikusinza mfundo imene kunena kuti Moses akuima onga Mulungu and mkulu wake Aaroni ali ngati mneneri. Ndikuti Moses akanena Aaroni kumasulira kuti Farao amvetse. Tili modzika ndanena kuti ukapita kanena Moses sukuti dzikhala dzophweka kuti pompo alula kuti basi pitani. Ine mumva Mulungu ati ineyo ndidzaumitsa mtima wa Farao sadza kuvomerezani pazifuwa. Ndiumitsa mtimawo ndikufuna kuti andidziwe. Ndiumitsa mtima wa Farao kuti ndidzalemekeze ndi Farao. Ndiumitsa mtima wa Farao kuti zidzukulu zake zidzanene mawa kuti kuli Yawe. Chifukwa ku Iguptiku ali ndi Mulungu wawo otchedwa kuti Li, Mulungu wa njoka, Mulungu wa dzuwa amene iwo nkamulambira. Ndiye Mulungu akumuwuza Moses, ndikufuna kuti anthu awa asamalemekezenso Li, ndikufuna anthu awa kuti asamalemekezenso Mulungu wa dzuwa mpaka adzadziwe, adzazindikire kuti kuli mwini kumwamba komanso mwini pansi. Awa ndiumitsa mtima wa mfumu yawo kuti ndiumbudze, ndilikite, ndibabade mpumba imene idzafikepo ndilambira kwambiri mawa. Kuwuma mtima bilifa ndikuwerenga pamenepa ndendi mabwera kodi mawu watsutsana ndi kuwuma mtima ndicha kufewa mtima. Tikakamba za kuwuma ndiye pali kufewa. Biliva kuwuma mtima. Farao adali wowuma mtima kale ndiye Mulungu adamuonjezeranso kukhalanso wowuma kwambiri. Tikamanena zoti munthu uyu ngowuma kamudane napo mamena kuti ndi bwana bambo koma bwana wowuma mtima kwambiri. Dzimatanthauza bwana ndi chimunthu cha nkhanza. Tikamati munthu wowuma mtima, munthu wa nkhanza, wopanda chisoni, wopanda chifundo. Munthu wowuma mtima sakhudzika ni mavuto awina. Munthu wowuma mtima akhoza kupha sasamala. Munthu wowuma mtima sadziwa kuti ichi nchamwini ichi nchauja. Kuwuma mtima ndimafuna ndilize khwelere kudziko kuno kuli anthu owuma mtima ngakhala udandaule bwanji samakhudzika. Kudziko kuli anthu owuma mtima endi ngozi yake ndi iyi, akakhala kuti owuma mtima ndi bwana mayo ofe simachitopeteka. Akakhala owuma mtima ni munthu wamkulu wapa udindo endi ntchito imasokonekera kureku mabwana ambiri ngowuma mtima. Ndili ndifunso kodi bwana wanu ndi wofewa mtima kapena ndi wowuma mtima? Ndikunena ndinuyo. Hallelujah. Ati kuno abusa kuchipatala kuno ndekuti yankho ndi bwana wanu ndikukamba ndino bwana wanu. Ati kuno kuchitetezo kuno bwana wathu. Hallelujah. Kodi ngowuma mtima bwana wanu ngowuma mtima kapena ngofewa mtima? Funso nkumani kodi adabadwa wowuma mtima
kodi ngolanda mbu yake kuuma mtima chifuka kuuma mtima kuna kunkwa kuntumpu agogo achadali wouma mtima, bambo achadali wouma mtima, ankulu ache wouma mtima, chemwali wache wouma mtima, opanda chifundo opanda chisoni, ozunza ankhanza amene sasalabada amene sasamalia za ena, kuuma mtima. Kuuma mtima, kuuma mtima. Kuchali chikoba kukhala ndi bishop koma ouma mtima. Haleluya. Ati tili ndi mneneri koma mneneri wathu ngouma mtima kopya. Akhristu koma ouma mtima, believer inde koma chouma mtima, amaimba kwaya koma ngouma mtima, amamvirira Mulungu koma ngouma mtima, padzadza anthu ouma mtima, anthu amene mitima yawo njouma, moringo ochuluka kwambiri masiku ano. Sindikudziwa ine awupanga mtima kuti ume chonchi ndi Mulungu kapena zakumtundu. Haleluya. Mamu kana kuti kuuma mtima, kuuma mtima, kuuma mtima, achita na kuti kuuma mtima kutanthauza kuti kuliyena kudziko kuno ngouma manja. Farao chidali chouma mtima. Nkhanzo zimene zidaperekedwa pa Egypt pa ana Israeli chifukwa choti mfumu chidali chouma mtima. Akamanena kuti munthu uyu ngouma mtima, believer ndi munthu ozunza, munthu amene akhoza kukuondetsani. Mkazi wanu madala, kodi mkazi wanu ngofewa mtima kapena ngouma mtima? Mamuna wanu ndikubwera pa banja lanulo ndi ofewa mtima kapena ngouma mtima? Ndikukamba ndi Mr. Chimwala amene ali amuna anu, Mr. Chimtengo, Mr. Maudzu. Kodi mamuna wanu ngouma mtima kapena ngofewa mtima? Ndefunso nkumati alanda bambo ake kapena mbu yache? Kuuma mtima kumene kwakulengera kuti Satana nchouma mtima, Satana nchoipa mtima, Farao choipa mtima. Ndimafuna ndilimbikitse wina believer, Mulungu akufuna anthu ofewa mitima, anthu amene makhudzika ndi vuto la ena, anthu amene amajijilika, anthu amene sangathe kudya okha, anthu amene amasamalira mavuto a ena, anthu amene amakhudzika misozi magwa m'masomo chifukwa cha wina adusa nyengo zokhwekhwerezeka, akhoza kusala kudya kusalira wina ofewa mtima, akhoza manga pa mimba, akhoza kuthandiza, akhoza kugwira ntchito, akhoza panga china chilicho ngakhale nyengo zake zili bwino, koma amakhudzika chifukwa cha nzake amene akuyenda nyengo zouma zokhwekhwerezeka. Kufewa mtima, kufewa mtima. Kudziko kuno mwina mudamvapo kuti koma mwana uyu ngouma mutu bwanji, osati mtima yana kuti ngouma mutu. Zimatanthauza bwa mwina ali pa sukulu koma samakhoza, ndi mwana amene samakhoza mayeso. Kudziwa kuna amene kuti ngouma mutu. Haleluya, haleluya. Ouma mutu gwa. Kulangizidwa koma sayenda mu chilangizo kuuma mutu. Ndikufunseni, mumayenda muzimene mukuphunzitsidwa kuchache simumadzombayi, pagulu paja mumachichirika. Funso nkumari, kodi mutu wanu ngofewa ngouma? Chiphunziso chomwecho koma simukusintha, mumaphunzisidwa ndi mwachitika chisomo pa grupu ya nkare tsiku ndi tsiku. Adzitumiki osiyanasiyana amabwera pamene pa maprogramu auzimu ochuluka, komabe uli gwa kuuma mutu. ambiri ngouma mutu ndiye kuti amaphunzisidwa koma sayenda mu chiphunziso chowe. Mutu gwa, simungafewe mtima
pamene mwaphunzira zakupirira mutapirira, kodi simungafewe mtima? Mutaphunzira zakukonda nkumakonda, simungafewe mtima? Mutazindikira kunena kuti opemphera salusa mophweka makwekwerezeke nkuima benji, kodi simungafewe mtima? Kuimabe, kuthandizabe, kuperekabe, kupitabe chitsogolo, zikumadabwisa kwambiri. Ambiri mutu uligwa. Ambuye tithandize. Ena ndidamvapo akunena kuti madala wangoma manja. Dzima tanthauza chani? Haleluya, kuma manja. Ndekuti sapatsa. Munthu oma manja samapereka. Kudako kumpingo kwa dzadzanthu ambiri oma manja. Sapereka. Mene njala ililimu, ndi pamene amba kusakura kwa akulu. Ena atu chaka chino akuma naso. Ndi pamaita kuloza ena timuonera. Maina phiro apa ntundo chatimuonera chaka chino. Chaka chino ndiye akhaula. Akhoza kana ufa koma sapereka kuma manja. Oma manja. Sikuti zinthu zalibe koma kupereka kwa kumamvura. Oma manja. Akhoza khala pa group anzaja kusonkha kuli ma program osonka pa group yanu. Ono pankaro wamwe pale kusonkha. Tigule basi tikalalikira dziko lonse, tizungulire Malawi muno. Wina ngokhala pamenepo. Mudzafuaja kuma manja. Ena ndikudziwa funa pereke zochuluka. Koma pali ena losako labadira kuti kumanjache ngonguma gwa. Koma makomenta God deep and data God deep man of God kuma manja mwake ndo umagwa. Hallelujah. Ndidamvapo ena unena kuti koma ndiye nkulu ndo umansana. Ena ndo umanchuno, mwina mavinida mavura. Ena ndo umamiyendo. Ndi amapereka matanthauzo kodi ndikuma kumene kufutokoza pa munthu. Tilimadzana Mungu. Akamanena kuti bambo yawo ndo umamaso. Oh hallelujah. Gaonse ngena kuti akati munthu ngo umamaso. Ndekuti chisoni chimacheka bayi. Akhoza chitika maliro. Koma kuti nsonzi ugwe mmaso mwake muvutika. Ndipo alipo azima yena mangokuwa basi kuyanga na maso misozi mulibe kuma chivoice chakacho maine kuruda ulira ena kamachita manyazi mpaka kudzata ngati malovuti nkumati paka maso maso manga mbwanyi kuchoka misozi kuuma maso. Munthu uma maso amakhaso ngati umamu. Tilimazika oma maso mafanaso ndikuma mtima. Hallelujah. Padzadza mbiri oma maso gwa. Maso mudauma. Birifa ni mafuna ndinene pano. Wina ngoma maso, wina ngoma mutu, wina ngoma nchuno, wina ngoma miyendo, wina ngoma manja. Ne Bible nakuti koma Farao adali ouma mtima. Mtima udauma gwa. Zimene zidapangisa maso khala souma. Zimene zidapangisa manja khala souma. Mtima ukangoti wauma gwa, chifundo sichimapezeka. Mtima ukangoti wauma gwa, adali wauma mtima nkulu kuuma mtima gwa. Sadali kulabadira, sadali kuganiza. Ndetili ndifunso lero. Kodi inuyo kuuma mtima kumalanda ndani? Mtima wanu nthawi zonse makhala wagwa. Hallelujah. Ndino chidzukulu cha Farao kapena. Ndino mbumba ya Farao. Ndikuti Yesu simudamulandire kuti asinthe mtima wanu ye. Ukamagwira ntchito ndi anthu oma mtima umazunzika kopi. Ukamagwira ndi anthu oma mtima zedu makhala kapolo. Amakuzunza umakulukutika nawo. Ndukamba ndi ena muli maofesi ndi anthu oma mtima komanso anthu oma miutu, anthu oma manja, anthu oma mchuno, anthu oma maso. Endi wina ndikulankhula abusa zili kuno kukampani kwathu kuno kuyambira pamwamba mpaka na pansi onse oma mitima okhaokha.
ndikulimbikitse chinthu ichi. Ena wa Mulungu waumitsa dala mtima kuti ulemerero wacho uonekere pa iwe. Ndibwereze ukugwira ntchito ndi anthu oma mitima, mbetsera. Ena wa Mulungu achita kuwaumitsa, ndikuti enatu achita kuwaumitsa mitima Mulungu kuti ulemerero wacho uonekere. Achita kuwumitsa mitima yawo kuti akuzunze kwambiri kuti mawa adzadabwe nawe. Mulungu achita kuwaumitsa mitima yawo kuti ngakhala dzikusiya ma workshop osakuchitira chifundo, mitima yawo njo umagwa zoti uli ndi ana, uli ndi mkazi umafunikanso nawe kandalama, iwaje mitima yawo ili ba. Mulungu azichita choncho kuwumitsa dala mtima wa Farao wako, ndicho linga chakuti mawa adzadabwe chifukwa pakamwa pa yawo nakuti ndikupulumutsa ndi dzanja langa la mphamvu. Olo mtima wake ndauwumitsa, olo chidabadwa chuma kale mtima chifarao, koma mvetsera Israeli, ndi dzanja la mphamvu ndidzanchosa mwana wanga woyamba Israeli atuluke pamaso pa Farao. Olo chimtima chache chili chouma, ndalola kuwumitsa mtimawu kuti andidziwe, andizindikire. Believer, uli ndi anthu oma mtima, Mulungu achita choncho kuti Mulungu adziwike. Kuchechi wanu ambiri ngoma mtima, Mulungu achita choncho kuti Mulungu adziwike. Pa gulupu panu padzadza ambiri oma mtima, Mulungu achita choncho kuti iye adziwike. Mudzi mwanu muli anthu ambiri oma mtima, Mulungu achita choncho kuti iye adziwike. Adziwike kumtundu kwanu kuli anthu oma mtima ende sakuchita chifundo, Mulungu achita choncho kuti iye alemekezedwe. Kuwuma mtima. Mundilondole mawa. Atate mdzina la Yesu, zikomo mwaumitsa dala mitima kuti atimvese kupweteka, kuti ulemerero wanu uonekere. Moti timabe tipitirizabe kugwada ndi kukulemekezani chifukwa patalike pafupike ndi dzanja la mphamvu. Mutitulusa mu mphawi, mutitulusa mu msautso wathu, mutitulusa mmatendamo, mutitulusa mkuponderezedwa, mutitulusa ndipo inu mulemekezedwa pa ife chifukwa Farao adzadziwa kuti inu ndi Jehova. M'dzina la Yesu oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.